Bakannık komitetin uzmannarın laflarına görä, ilk ev programasını sık kullanêrlar avtonomiyada. Nicä söledi Bakannık komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun, bu yıla bakılan paralar pay alannara pay edildilär. Onun laflarına görä, bu proektin önemni davası var: yardım etmää genç aylelerä kurmaa yaşamayı regionda. Со стороны исполнительного комитета мы убедились, что эта программа нужна, что эту программу надо расширять для того, чтобы Bakannık komitetin tarafından biz annadık, ani bu programa faydalı hem lääzım onu genişletmää, ki bizim gençlär Gagauziyada kalsınnar, işlesinnär hem ilerlesinnär. Sade bölä biz onnarı tutacez burada. Biz programayı genişledecez hem danışacez Halk Topluşun deputatlarına, ki onnar bizä yardım etsinnär bu uurda. И будем просить депутатов Народного собрания, чтобы они эту программу поддержали. Programanın dört pay alannarın arasında bu yıl Kongaşçık primarı Evgeniy Tukan da. O urguladı, ani ev almak soruşu gençlär için zor, neredä dä onnar çalışmasa. Если ты оплачиваешь кредит, у тебя практически ничего не остаётся, и до конца месяца приходится доживать. Açan sän kredit ödeersin, may bişey kalmêêr da ayın sonuna kadar savaşêrsın yaşamaa nesoysa. Bu yardım kreditin bir payını azaldacek. Düşünerim, ani Gagauziyanın yaşayannarına ilk ev programası yardım eder. İnsan var nicä aylesini ayın sonuna kadar baksın nicä lääzım. И, то есть, человек сможет прокормить семью до конца месяца. 2026-cı yılda ilk ev programasına avtonomiya bücetindän 8 milion ley verildi. Ki yardım etmää deyni taa çok insannara, Bakannık komiteti neetlener teklif etmää zeedeletmää bu uurda finanslamayı taa 2,5 milion leyä. Oleg Lotka, Anna Krapirä, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.